Duniyar mazé zetodin foijjonto añára Rohingya koumor bútore dipart hoóde íba homi no zagói, etodin foijjonto añára Rohingya koume cánti faibó de, adde asé nizor hók nize wafes faibó hoóde hénnan suke dahá no zar. Kiyólla hoitó sailé hás gorí añára Rohingya koumor bútottu bec addiya báiyain kessú de asé, ziín niki Arkan State or mazé Mog bagi e terrorist asé, ítarar foikká, ar kessú de asé, zibá niki hábar óre hókumot solar NUG hoó, íbar foikká, héçe bútore zibá niki Rohingya asé, Rohingyar foikká bicí hom dahá zar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ken asó mor Rohingya zati bái boinain? Acá gorí mor onora ze durot asó, hé durot bála asó. Alhamdulillah, muiyó bála asóm. Aijja onorar muúntu kessú añárar Rohingya koumor bútore dipart solodde hínor babote de, ar zendún niki Mog bagi e terrorist ókkol Arkan State or mazé Rohingya koumore zulum gorér inor babote de, ar Mog bagiye sai siti guli mariyóre uggúa Bangladeshi báire cóhid gorí felaiyé de iyanor babote, adde asé zendún niki Mondu asé, Mondur mazé Rohingyar gór 200 or uore Mog bagiye thíng gorí rakí felaiyé de inor babote hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí aijja din tarík óilde 23 tarík, 3 mac, 2025. Acá gorí mor aijjar hóbor bó lamba óileyo onora thana thana gorí cúruttu lóti céc foijjonto saiban. Tóile añára ehón mul hóboror mazé zai, zibá niki e terrorist Mog bagi asé, Mog bagi ibá de asé, Mondu cóor zennán asé Arkan State, iyanor mazé 258 foijjonto Rohingya musolmanor gór ókkol thíng gorí rakí di felaiyé. Ítara hoiyé de aró ki hoiyé sailé, zendún niki añára gór kobza goijjí, inor mazé zendún niki military council accíl, military council ore ze cómot mazé añárar loi larái soler, hé cómot mazé military council ore gór diyé de gór bóli hoiyóre hoiyé. Adde asé hín har har gór hon farar honnán hénnan de asé, fura detail or sáte next hóboror mazé onoráre hoó zaibó. Ehón de asé video lamba óibo de hénnan bóliyóre añí onoráre detail or sáte no hoóir, kintu 258 foijjonto Mondu town or mazé Mog bagir át mazé kobza gorí gór de asé Mog bagi rakí diyé. Yar fore zendán niki Arkan State or dare border asé, Tomburu, Nemere Tum hoóde ennánor mazé Mog bagir sodosyo zendún asé, ítara uggúa Bangladeshi bái zibá niki Tomburu asé Bangladecor, eçé de asé fudinna zande de dánor mazé faní ói giyé de héçe sai siti uggúa Mog bagiye, Mog bagir e terrorist member de asé, Bangali báiyore de asé, guli mari cóhid gorí felaiyé de hailla 22 tarík, 3 mac, 2025 or mazé ennán de asé hóbor faa giyé. Yar fore zendún niki e terrorist Mog bagi ókkol asé, Mog bagi ine de asé Busidongor hárir mazé duwá Rohingyar maiyafuaindóre dóri loizaiyóre bout din foijjonto rakí tara zulum sita gorí, héndilla rep zulum ókkol gorí mari felaiyé de héndilla hóbor faa giyé. Kintu añí video ibá no dé kiyólla hoilé YouTube or help de hénnan no bóli, onoráttu zodi héndilla video saáte, héndilla onoráttu zodi saáte mone hoódde gile onora añár zibá niki hás asé, WhatsApp mazé onora contact goillé añí onoráre video de adde asé foto dito fariyum. Yar fore ar zendún niki Rohingya koum asé, Rohingya koum dipart gorédde asé, NUG r héndilla Mog bagir foikká de, NUG r foikká, ítarar kessú hotá hoó zar, onoráttu kessú gom tolla né, gair tolla né, hénnan hoito mone hoór. Kiyólla hoilé onora zendún niki 45 right ore report gorór, añárar koumor neta dóra háiye de hénnanor mazé asi tulíbolla. Mog bagi e terrorist olla hone tulór report? Tó onora Mog bagi e terrorist hoóde héndune aijjó foijjonto ki ham ókkol gorér, onora ela hoçé giyó, cúde Rohingyare niki onora fisali faiban? Onora cúde Rohingyare fisali faile onora cánti no faiban. Kiyólla hoilé añárattu beggúnottú miliyóre dipart no goríyore añárattu Mog bagi e terrorist or hélaf abas tulón accíl. Kiyólla hoilé e terrorist hoóde híba de asé aijjó foijjonto Rohingya koum hoóde íbare hondilla zulum ókkol gorér soón, añárar maa boinaindóre dóri loizaiyóre hítara murar mazé héndilla hítarar gáñthir mazé rakí hítara zakkói burai goríyore mari felaiyé de onora soón. Yar fore e terrorist or member lóti loiyóre ziín niki e terrorist or leader ókkol asé, ítara cóut asé, añáráre 1942 lóti ítara zulum gorí aiyér de, kintu ehón de asé 2024 ot aiyóre mazé hítara fothók óiye dé, añáráre zulum goré dé hénnan. Añára siní no faittám dé kiyólla hoilé cokól eddilla dé hénnalla buli hoiyóre. Ar onorá de asé zendilla niki añárár koumor maa boin mari féle itarálla hínor ulda hélaf mazé tíyaiyóre Mog bagi e terrorist ókkololla 45 right or report no gorón, zibá niki Rohingyar neta asé, ibáre Bangladecór mazé mosjidot foijjonto onorá report gorón, iín niki onorár akol, onoráttu gairot nái. Kiyólla hoilé Mog bagi e terrorist hoóde híine aij foijjonto añárár maa boinore zulum gorí mari féladde hénnan asé, kintu onoráttu toubó gom lage, zendilla niki cúor zai de asé, cúonnir fiçor uçíle areggúa cúonni héndilla cúor de asé saitó fare nizor maar fiçor uçíle. Yá yó añárár koum héndilla óigiyoi, kintu ziín niki lidar hoór, lidar endilla lidar de asé añárár koumor bútottu añáráttu no lagibó. Hás gorí ziín niki baade somot lidar ókkolor itará honó hoctho no far, honó duk no far. Añára Rohingya refugee camp ot ziín así, itará hoctho faidde, duk faile añára fair, refugee camp ot táile añára fair, añára táibar, kintu hítara de asé, hítarar fuain dóre gom gom hábai elóm forai fadde híyanolla buli hoiyóre, hítarattu mone zendilla hoór, héndilla gorér. Acá gorí onorá añár hotáttu zudi honó báin zudi hoctho fain dé óile onorá maf gorí diban. Aijjar hóbor bóille eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.